Амшын аԥшаҳәа давалан, гәҭахәыцрақәак дыргәылакны дааиуан аиубилиар. Сара исызкны анҵамҭа аҟаҵара уахҭамызт, иҳәоит дԥышәырччо 85 шықәса зхыҵыз Константин Думаа. Игәалаиршәоит, аҵарадырра дшазааиз асовет аамҭазы аҭагылазаашьа даҽакын, азнеишьақәа еиԥшымызт, аамҭа аҽаԥсахцыԥхьаӡа ауаагьы рҽырыԥсахуеит, иҳәоит Константин Нестор-иԥа. Акомҿар еидгыла сеиҳабын архәҭаҿ. 73 шықәса анҵәамҭазы сааит аинститут аан, иара убри аҩыза аҭыԥ сыдыргалт акомҿар еиҳабыс. Уа аус зуан. Шықәсык аҟара, нас акафедрахь сиргеит лаборантс. Ашьҭахьы Москваҟа аспирантурахь сцеит. Олег Домени сареи аинститут философии Академии наук ҳәа ахьашьҭоу. Убра хышықәса аҵара ҳҵон. Санаа, ара инцеит, апединститут аан аусура салагеит. 73 шықәсазы исыдыргалт обком ахь аусура. Ну, сақәшаҳаҭхан сиасит, аха штат бжа сыман, есқьынагьы пединститут, нас университет, есқьынагьы садҳәалан. 80 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп Константин Думаа. Иҩымҭақәа ркьыԥхьхьеит Москва, Сҭамбыл, Ереван, Владикавказ, Шәача, Минск. Акыр шықәсқәа ауниверситет иазааԥсахьоу Константин Думаа астудентцәа алекциақәа дырзаԥхьон. Иахьа иара консультантк иаҳасаб ала ауниверситет аҿы арҵаҩцәа абжьгара риҭоит. Аҿар санрымадоу схы даҽакала избоит, аилыбакаара ҳамоуп, уи ауп ихадоу, иҳәоит Думаа. Сара аус рыцызуан ауаа замана бзиақәа, Валериан Кобахь, Борис Адлеиба. Урҭ ргәаларшәа есқьынагьы са сгәаҿы иҟоуп. Урҭ даара, даара ауаа бзиақәан. Ари ианхабгала, Совет мчра, нас, ишырҳәо еиԥш, наҟ зынӡа сиасит ауниверситет аан, иахьагьы уа аус зуеит акафедраҿы. Астудентцәа, ҳәарада, уаанӡа иҟази уажәи урҭ еиԥшӡам. Абзиақәа ауп, абзиақәа, амала иҵегьы иҟазар ҳҭахын, аконкурс маҷуп. Аконкурс ҳа ҳанҭалоз хәба-фба ҭыԥ, ҭыԥк аан хәба, хәҩык-фҩык ыҟан, уажәы имаҷуп. Ну, аамҭа ус иҟоуп. Егьыс астудентцәа рҿы сара есқьынагьы даара исгәаԥханы аудиториа сыҩналон. Аилибакаара ҳаман. Константин Нестор-иԥа иҳәоит, аполитика атәы ззымдыруеи издыруеи зегьы атәы рҳәарц ишаҿу. Ҳара ҳауниверситет аҟны иҳааӡалароуп уи атәы здыруа. Егьырҭ ажәлар дуқәа ҳара ҳмилаҭ иреиԥшым, ҳара аилыбакаареи ашаҭареи ҳамазароуп, иҳәоит иара. Афутбол инасуа, иахәаԥшуа зегьы, ани иасуа, аҳ, ани ашьыпка ҟаиҵеит, ус акәым дшасраз, ус акәын ампыл дшасыз рҳәоит. Убыс аполитикаҿ иҟоуп иахьа, ирдыр-ирымдыр зегь убри алацәажәоит. Ауниверситет иалго аҿар аҵара зҵо убра азыҟаҵара роуроуп, еилыркаарц. Ахы аҵыхәа ахьхоу азҵаара иахәаԥшырц, еилкааны, убри рызнагара азыҳәан адырра, убри аҟынтә уи ихдырраҿы еилкаара аҟазароуп, убри идырны, ашьаҿа ҟауҵозар уи цқьа еилкааны. Ахымҩаԥгашьа политический, ишԥарҳәо, абри ауаа рацәаны инеизалак, усҟан аӡәы аҩцәа еихарҳәар, ҟәақә ҳәа идәықәлон. Еизганы ауаа, есқьынагь убри иаҳа иаҳҭахымзар ҟалап. Аиубилиар длафны иазгәеиҭоит, 85 шықәса шықәра дуу иҩыза Олег Домениеи иареи анааидтәало рқәыԥшра шааргәаладыршәало. Сықәра дууп, аранӡагьы сааип ҳәа сыҟамызт. Аамҭа цеит, иузынкылаӡом. Уажәтәи аҭагылазаашьеи уаанӡеи ҳа ҳнааӡаз, асовет системоуп ҳа ҳзааӡаз. Уи атәы ҳныԥшуеит ҳара. Сара сықәлацәа, сара ҷыдала. Уажәтәи аҿар сара ҿырԥшыга схы сазырҭаӡом, избан акәзар, еиҭасҳәахуеит, аамҭа даҽакуп. Иахьа Константин Нестор-иԥа имаҭацәа дырзыгәдууп, ирыдиҳәало рацәоуп. Икаламгьы насҭха ишьҭаиҵаӡом, аусура дшаҿыц даҿуп, аха имаӡақәа ҳазимырҳәеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.